Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua tus na. Zoo siab kawg nkaus no kuv coj peb los mus thaij ib qho paj me me, pab tsob tshuaj pab paj me me na. Hnub no tshav ntuj lawm kuv muaj sij hawm kuv los thaij ib qho me me rau peb tau saib thiab tsoom saib txhua txhua tus na. Ces nej sawv daws pom na, nram no yog ib qhov chaw lawv muab fav du lug na, tsis muaj qhov chaw nyob na. Zoo nkauj kawg nkaus. Coj nej ntsia ib tsob paj na. Coj nej ntsia ib tsob paj na, tsob paj no zoo nkauj kawg no. Tsob paj no zoo nkauj kawg nkaus peb tsoom saib txhua txhua tus na. Pom, nws zoo nkauj kawg nkaus li na, tshwj xeeb kawg nkaus na. Nej sawv daws tau pom na, nws muab zoo nkauj kawg nkaus, zoo nkauj tshaj plaws na. Tsis muaj yam dab tsi zoo nkauj kis tsob paj no. Ok, nws zoo nkauj tiag tiag na. Tsis nej sawv daws tau pom, tsis tas xwb kuv yeej tsis tshuav cov paj thiab. Tej no tshuav ib lub paj no thiab na. Cov no tias nej hu paj li cas peb tsis pom qab, peb tsis pom qab npe nws lub npe hu cas cov paj no. Muaj paj zoo nkauj kawg na, tab sis tej no twb yuav tawg paj txiv txiv thiab no na. Tsis nej sawv daws pom na. Tab sis vim tias peb tsis paub cov paj no npe thiab, tes nej paub nej qhia na. Thiab no tseem yog cov tshuaj ntsuab tsoom saib txhua na. Nej pom nws cov nplooj ntsuab nej yuav tsum hu tshuaj ntsuab thiab no, nws thiaj li tsheej haj txaus no tsoom saib txhua tus na. Kuv tias nws ntsuab thiab nws zoo nkauj thiab. Ntsuab thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab ib yam li tsob paj tim no thiab na. Nej pom tsob paj no zoo nkauj kawg nkaus, zoo nkauj tsis pom qab piav no. Sab tus zoo nkauj tag, sab tus zoo nkauj tag. Zoo nkauj tiag tiag li na. Tsob paj no yog ib tsob tshuaj zoo nkauj kawg na, cov no cov tauj qaib noj noj na, nws tes paj zoo nkauj thiab na. Tom no yog kev, tom yog txuj kev na. Tim no yog tsuas eem kawv na. No txoj kev, peb thaj chaw nyob ces yog thaj no ntag na. Kuv tuaj ib lub nkaub kuai, nkaub zoom kuai rau peb sawv daws tau paub peb qhov chaw nyob thiab nws zoo li cas kom nej paub, lwm zaus nej tuaj nej ho paub los hu no thiab na tsoom saib txhua txhua tus na. Peb qhov chaw nyob tseem yog qhov no ntag. Xauv tsub me xauv mèo, khen các loại của dân tộc no na. Tseem nej sawv daws pom na, zoo nkauj li no na. Peb qhov chaw nyob nws muaj txhua yam ntau ntau thiab tshwj xeeb kawg nkaus na. Kuv vam cia siab tias nej pab txhawb nqa kuv thiab, es kuv thiaj muaj siab ua YouTube, thiaj muaj siab ua noj ua haus saum fuab saum cua thiab no tsoom saib txhua txhua tus. Es kuv vam cia siab ntseeg tias nej pab txhawb nqa thiab no kuv yuav los thaij li no peb sawv daws tau pom thiab tau paub peb qhov chaw nyob li no xwb tsoom saib na. Muaj sij hawm kuv rov los thaij ntxiv thiab.